Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i ddefnyddio theorem Pythagoras i ddarganfod hydoedd mewn siapiau 3 dimensiwn. Ac i wneud hyn, mi wnawn ni ystyried yr enghraifft yma, lle mae gennym ni giwboid yn fan hyn, a mae'r cwestiwn yn gofyn iddyn ni gyfrifo hyd y groeslin fwyaf. Nawr, y croeslin fwyaf ar gyfer y ciwboid ydy hyd y linell fwyaf, neu os hoffwch chi, y gwelltyn mwyaf, wneud ffitio tu fewn y ciwboid. Na, un ffordd o ddangos y groeslin fwyaf byddai gwneud llinell i fan hyn o'r fertig yma, gwylod ar y chwith yn y tu blaen, i'r fertig yma, top dde yn y tu ôl. Dyma fydd yr groeslin fwyaf yn y ciwboid. Nawr, i helpu fi weithio allan beth yw hyd y groeslin fwyaf yma, dwi am nawr am labelu fertigau y ciwboid. Na i gychwyn efo top y ciwboid, na i alw'r fertigau yn A, B, C a D. Ac yna ar gyfer gwylod neu sail y ciwboid, na i alw'r fertigau yn E, F, G a H. Felly, be mae'r cwestiwn yn ofyn iddo fi wneud fan hyn mewn gwirionedd ydy gweithio allan y pellter rhwng be dwi wedi alw'n G a be dwi wedi alw'n B. Nawr i wneud hyn, mae'n ddefnyddiol iddyn ni ychwanegu mwy o linellau. Oherwydd, os dwi'n ychwanegu llinell o G i F, nawr hwn yw croeslin sail y ciwboid, gwylod y ciwboid. Ac yna, os dwi'n ychwanegu llinell vertigol, uchder fan hyn yn mynd o F i B, be dwi'n ffurfio ydy triongl ongl sgwar yn y ciwboid. Nawr, dwi'n gwybod bod hwn yn triongl ongl sgwar, oherwydd mae'r llinell o G i F ar wylod y ciwboid yn llorweddol, a wedyn mae'r llinell o F i B yn llinell sy'n mynd syth i fyny, ac felly yn vertigol, mae gennym fi ongl sgwar rhwng llinell vertigol a llinell llorweddol ar wylod y ciwboid. Ac yna, gan fod gennym fi triongl ongl sgwar i fan hyn yn awr, mi fedra i ddefnyddio theorem Pythagoras i weithio allan hyd yr hypotenuse. Ond, mwyn i fi allu gwneud hynna, mwyn i fi allu gweithio allan hyd yr hypotenuse, mae rhaid i fi wybod hyd y ddau hyd arall. Nawr, dwi'n gwybod un ohonyn nhw, oherwydd mae'r llun y fan hyn yn labelu uchder y ciwboid fel 4 cm, ac felly mae rhaid fod yr uchder yn fan hyn rhwng B ac F hefyd yn 4 cm. Ond dydw i ddim yn gwybod hyd y linell yma eto rhwng G ac F. A dyna dwi am gychwyn wneud y fan hyn yn awr. Dwi eisiau ni ddychmygu edrych i lawr ar y ciwboid yn awr a canolbwyntio ar y petriol yma sydd yn ffurfio sail i'r ciwboid. Nawr, os na i lunio petriol bach y fan hyn i gynrychioli sail y ciwboid yna, be fydd gyda fi, os na i reid y llythrennau ar gyfer y vertigau fewn, fydd E yn y top chwith, F yn y top dde, G gwylod ar y chwith, H gwylod ar y dde. A y linell yma ydy'r groeslin ar gyfer y petriol yma, felly dwi eisiau gweithio allan y pellter rhwng G ac F. Nawr, i helpu fi wneud hynna, dwi'n gwybod fod G i H yn 8 cm, a mae H i F yn 5 cm. A mae hwn yn betriol ar y gwylod, felly mae'n ongl sgwar i fan hyn. Ac felly, mi fydd ei ddefnyddio theorem Pythagoras i weithio allan hypotenuse, y triongl ongl sgwar yma. Mi wna i ddilyn y techneg o'r fideo blaenorol yma i wneud hyn. Nawr, y techneg yn y fideo yma ydy sgwario y 5 i gael 25, sgwario'r 8 i gael 64. Dwi eisiau ffeindio'r hypotenuse, felly dwi'n adio'r ddau rif yma, 5 a 4 yn 9, 2 a 6 yn 8, ac yna hyd rhwng G ac F yn hyn bydd ail isradd 89. Mi fedra i ddefnyddio cyfrifiannell i weithio hwn allan os dwi'n dymuno. Ail isradd 89 yn trallen i fod yn ddegolyn hir. I ddail edegol fyddai hwnna 9.43 cm. Felly, be dwi wedi weithio allan yn awr, os dwi'n dychwelyd at y diagram yma, y greiddiol o'r ciwboid, ydy'r pellter rhwng G ac F. Mae hwn nawr yn 9.43 cm i ddail edegol. A nawr, os dwi'n canolbwyntio yn ôl ar y triongl ongl sgwar yma, dwi'n dangos yn yr beiro, mae gennym fi obaith nawr o weithio allan hyd y groeslin fwyaf, o hyd rhwng G a B. Oherwydd nawr, dwi'n gwybod y 2 hyd arall y triongl ongl sgwar yma.
Nawr, os na i fraslinio'r triongl ongl sgwar yma fan hyn, i gael dangos y hydoedd yn glir, yna be sydd gennym ni ydy, mae gennym fi yr vertig G yn y gwylod y fan yma. Dwi'n mynd ar draws yr sail y fan hyn i gyrraedd F, ac yna dwi'n mynd syth i fyny i gyrraedd B. Nawr, dwi wedi gweithio allan fod yr uchder y fan hyn yn 4 cm, a dwi'n newydd weithio allan fod yr hyd rhwng G ag F yn ail isradd 89 i ddail edegol 9.43 cm. A rwan, dwi'n gallu gweld, wel, mae hwn yn driongl ongl sgwar. Rwy'n nathon ni drafod gynt, mae'r llinell lorweddol, mae'r sail y cuboid yn cyfarfod y llinell vertigol yn mynd sydd i fyny. A felly, yn fan hyn, i weithio allan y pellter rhwng G a B, wel, fydde ddefnyddio union yr un techneg a dwi'n newydd wneud yn fan hyn. Fyddai sgwario y ddau rif, mae 4 di sgwario yn 16, ac yna mi fydd y rhif yma 9.43 ac yn y blaen di sgwario, neu os hoffwn ni ail isradd 89 i gyd i sgwario, yn trallan i fod yn just 89. A wedyn adio y ddau rif yma, cymryd bach o fel hynny, dwi ddim wedi gosod allan y gorau yn y byd, 6 a 9 yn 15, 1 a 8 yn 9 ac un arall yn 10. Felly 105 ydy cyfanswm swm y sgwariau. Ail isradd 105 felly fydd y pellter rhwng G a B. Os na i ddefnyddio cyfrifiannell i weithio'r pellter yma allan, ail isradd 105 yn trallan i fod i ddail edegol yn 10.25 cm. Ac felly, hwn yw'r ateb dwi'n chwilio amdan, hwn yw hyd y groeslin fwyaf yn y cuboid gwreiddiol. Rhowch chi gynnig arni hi nawr, dyma ni cuboid arall yn ymddangos ar y sgrin. Ceisiwch chi nawr ffeindio hyd y groeslin fwyaf yn y cuboid yma. Ac ar ôl iddo chi roi cynnig arni hi, cymharwch eich ateb wedyn yn erbyn yr ateb cywir sydd yn nawr yn cael ei ddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.